I The Best Beaches Tour with John Wallen. Češ mi snimiti kako skačem? Ajde. Uno momento. Taj drži još malo snimaj dok se ja dignem. Da mi moj helić... Ne moraš moj sljedeći. Ne mogu. 500 puta si primjestila. Pazi, nemoj ugasiti. Ne. Zašto se nećeš kupati? Što mi se ne da? Gdje kako izgleda opasna ona stijena dole. Aj jebel ga. Vidiš, ona bijela stijena mi se ne sviđa. Koja? Ona bijela. A, zato pazi. Čekaj da vidim. Da pazi da ne pukne. I onda se zaliti se za mene. Ba, Snimaj mene, sa što snimaš mobitelom. Zaboravila sam da Pa snimam. da, ja ću skočiti, znači ono. Da, Stani iza da. mene, tu stani. Iza tako. Evo. Biš mogla skočiti ovako, se zaliti. Ma ne znam, neću se. Znaš šta, malo ko može skočiti. Tako se zaliti. Ali zajebano jer je grbava stijena pa mi je... I pazi na onaj kamen dole, ne mi zajebavat. Wow. Odličan. Kako je? Hladno? Ti više ne čuješ, Zlajo. A fore, tu su stepenice uklesane i to dobre stepenice. Pitam te li hladno, a ne... Baš dobre stepenice. Ja te pitam je li hladna, a ne stepenice. To mi je ne znam koji puta već. Znaš kako je dobro. Ne da mi se, mi je sad tako ugodno da mi se ne da. Čekaj sam da se obrišim jer nema više sunca. A, koji ste vi muški, morate se brisati. Ne moram se brisati, ali... Šta je? Kad se Greta briše? Ajde, skoči ti u vodu. Ti nemaš muda niti da uđeš u vodu. Zato što mi se ne da. Jer si ljena. A ljena ti je guzica. Da, ne da ti se. Ljena ti je guzica. Već 10 puta sam se okupao. Pa šta? Ti još nisi ni jedan puta. 13.6. Tak ja, nemam volje. Pa da, nekako ti je čudna ova godina. Još nisi bila na... Nemam uopće, ne. Ništa me ono ne zove. Evo sunce moje. Zovi, samo zovi. Evo ti tipa lijepo, snimaj si dalje. Ja ću svoj... Dobro, tebi je znam, tebi je kasno jer ti nema sunca, da je rano, da se zapeklo, možda bi se ukupala. Ne, nego mi je sad ugodno. Pa nemaš ti ni kupaće. Pa šta? Ja se Pa dobro, nema nikog, tu su ove dvoje ljudi i to je to, jedan plivač. Meni kad dođe, ja se Dvoje skinem, ljudi tamo. bacim i... Dvoje, nema nikoga. The Best Beaches Tour with John Wallen. Yeah. Pozdrav straži i mrtvoj straži na Muzilu. Super, imate stepenice, tu 3, tamo dole stepenice, baš je genijalno. Plaša, mislim ja volim to je ekstremno čisto. Ne volim pjesak. Greta, voliš pjesak? Ne. A idemo na pjesak. Ma idi. Ja tu gledam. Lijepo stepenice. Štaka, pa onda tu milion stepenica. Lijepo, neko su baš potrudili da napravi stepenice. A ispod je cijeli jedan sustav pećina. Da imam GoPro, može se ući ispod ima zraka. Baš je interesantno. Tarzanica, Splendid, Burginja, Piramida, Zlatne, Tamari, Sakurđana, Umbrella, Brioni, Sveta stijena, Kanjon, Havajsko, terasa Veridela, plaža Sisi. Neću, ne. Lijepo. Dobro, kome je visoko zaskočiti odavde se može skočiti, samo isto morate biti malo vješti, jer morate preskočiti ovu policu. Ko ne može, stiže tu, zaroni u vodu. Tu je tirkizno. Šta si mokra? Mora je tirkizno.
Lijepa boja, baš je turkiza. Zalazak sunca. Ideš smočiti noge, šta? Ideš smočiti noge? A kad se neće okupat, teško jer ne da se jebe. Nema kupača, nema kod John Volan. 100 pari kupača i ručnjaki. Sve. John Volan ima i kasu sa sobom. Možda imam i okidače za nuklearni udar. Šta vi znate? Bilo kako bilo. Thank you for watching. Bilo kako bilo. Greta Green, John Volan, Hell and the Bass Tour. Ja si pijem sok od mrkve. Napravim se doma, ne da mi se bacati lovu na te gluposti. Veliki pozdrav Burginjonu. Vidimo se uskoro. Nešto za kraj. Jovan Ivanović Zmaj.